Kāre koe i uru ki te rūma tuaono, nē? Kāore e taea tētahi te uru ki taua ruma. Hāunga atu i a Te Ariki Nui, koia kei a ia te maia o te wānanga. Nē. Nā reira ka kore tētahi e kīa he koretake koe nā tō kore urunga atu. Ha! Kāore anō ahau kia kite ai i a koe e uru atu ana ki roto i te ruma tuatahi. Ā, nā te mea kua pukumahi au ki te whakaako i aku tauira i te kanga whū. Anei tō inu miraka. Ā, kia ora. Ha! Tērā pea kei te hiahia tō tauira te kite i a koe uru atu ana ki ngā ruma e ono o te wānanga, kia whāki atu ki a ia tō tohungatanga. Āe, tika, kei te hiahia tātou katoa te kite i tērā. Ā, kei te pai. Kāore au e hiahia ana kia mate. Tērā pea kāore i a au e whiringa. Ho! He tere rawa taku karo, kāore au i kite. Ao. Ā! Taiho, kāore he nākihi ki Aotearoa nei. Pai ake tēnā. Kua nui tēnā mō tēnei rangi. Kei hea tērā kuaha i te taha? Te rūma tuaono. Ko te ruma tuaono he ruma kanikani mo te pekerangi. Ah!